Ho prezensa Joni Hau no Titi Nízia iha ring leten, sei harame liután eventu The Ultimate Boxing Match ne'ebé realiza iha loron 26 fulan Dezembru tinan ne'e. Segunda-feira ne'e iha Hotel Fonte Mor, Club 3, Hudilaran, Dili, Prezidente Komisaun Organizadora Jojo Neves de Oliveira hateten, eventu The Ultimate Boxing Match ne'e realiza hodi komemora loron moris Guardian Angel ba dala 10 nian. No boksista na'in hirak ne'e daudaun ne'e halo hela preparasaun treinu, espera eventu The Ultimate Boxing Match ne'e bele hala'o ho di'ak no susesu. Iha mós tikete ba eventu ne'e fa'an ho presu dolar 10 ba kada ema ida. Eventu ne'e atu selebrasaun ba komisaun organizadora ne'ebé ke harii tinan 10 iha kotuk ba. Agora dia 26 de 2024 agora selebra tinan 10. Maibé iha ne'e ita atu halo fali, kria fali animasaun ne'ebé ke úniku, mezmu ke ita halo selebrasaun festa, maibé ita iha mós jogu boxing, ne'ebé sei envolve iha laran, ne'e duni sei kompostu husi boksista na'in neen mak sei atu prepara ba hodi sa'e ring. Ne'e duni preparasaun agora ne'e foin daudauk hanesan agora haree ring komesa monta ona, parese orsida kalan mós nia rigging no mós lighting sira-ne'e komesa monta ona, tanba aban parese ke loron boot ema sei deskansa. Ne'e duni preparasaun parte de, ha'u sente dia 26 dadeer ne'e bele atinje ona 80%. Maibé antes ke eventu parese bele remata ona. Tanba ne'e servisu kolabora ema ne'ebé ke profisionál duni, sira hatene servisu ida-idak nian, ne'ebé ha'u sente laiha toren ba ne'e, ne'ebé parese dia 26 ita bele atinje 100% ba eventu ida-ne'e. Oinsá ho komunidade sira atu mai nonton ne'e, mai nonton tama gratis ka? Sei presiza? Ida-ne'e eventu ita halo husi setór privadu mak halo, la'ós ke husi governu nian ou husi instituisaun governu, mas tanba ne'e setór privadu, entaun ita mós presiza atu iha income hodi atu bele atinje acara ne'e, tanba buat sira-ne'e la'ós gratis, gratuita de'it, ne'e ita sempre tenke aluga buat sira-ne'e, entaun parese ne'e mós kona charge ba billete hodi atu bele mai asiste. Mas la taka mós, dala ruma sei iha live streaming, mas maibé maluk sira ne'ebé ke iha dook. Maibé ha'u sente se besik-besik iha Timor, iha Dili, bele hakat mai ne'e, presu mós hanesan razoavel ne'e, 10 dólares, la'ós dehan katak mai nonton tinju de'it, lae, tanba ne'e sei iha mós iha eventu sira seluk ne'e, iha área ida laran ne'e. Ne'ebé ha'u sente, mas fatin mós ne'e dala ruma limitadu, ne'ebé balu hanesan, ya, se hakarak mai asiste, pasiénsia, tenke asesu ona ba billete ne'ebé bele mai asiste be jogu no mós selebrasaun ba aniversáriu ne'e. Ekipa sira na'in-rua ne'e husi komisaun maka fó oferese hotu kedas ba sira na'in-rua. Ne'e duni komesa husi sira-nia farda, sira-nia luva, sira-nia sapatu, sira-nia até sira-nia hahán, sira-nia transporte, husi komisaun organizadora mak prepara hotu kedas ba sira rua. Ne'ebé sira rua ne'e hein sa'e ring de'it. Tanba sira rua ne'e husi kleur ona, sira rua sempre book malu, abuza malu iha media sosiál media, entaun ita ne'e para fasilita de'it. Duké imi na'in-rua sadik malu, sadik malu, ami fasilita imi, imi sa'e ba, imi bá. Imi bele espresa imi-nia sentimentu kona-ba la gosta malu, ka sadik malu, ne'e faz favór, ne'e à vontade, ne'e mak ami prepara ring ba sira rua. La'ós taka, la'ós dehan ba sira rua. Se maluk seluk mak hakarak sa'e, mak hela sa'e. Ami fasilita de'it. I ne'e mós hanesan, dala ruma ita bele fasilita mós maun-alin sira seluk, hanesan boksista sira seluk. Bele mai hatudu sira-nia talentu, tanba durante sira treinu, dala ruma ema la iha fasilidade atu fasilita sira atu bele hatudu sira-nia jiwa olahraga sira-ne'e, entaun ita prepara liu ba, para sira mós, foin-sa'e sira mós bele, ita bele habelar tan sira-nia talentu iha liuhusi eventu sira-ne'e. I ne'e la taka dalan, la'ós dehan atu dala ida de'it, lae. Ne'e dala ruma ita bele kontinuasaun ba oin tan. Sira na'in-rua ne'e durante ne'e ha'u la hatene, Titi Nízia nia Oekusi nia treinadór na'in-rua na'in-tolu kedas. Ne'ebé nia mós esforsu an hela Oekusi ne'e, até nia to'o iha Dili mós nia loroloron esforsu hela ba treinu, mas Joni, nia treinadór para hela kotuk ne'e. Mas parese Joni mós sibuk ho nia atividade seluk, ha'u la hatene, mas Titi Nízia 100% ha'u treinu nia fokus. Nia treinu duni. Nia esforsu an duni ba ida-ne'e. Portantu, boksista lejenda Timor Eduardo Manuel de Araújo hola parte mós iha preparasaun ba atleta sira-nian molok fight hahú. No nia parte, fó apresiasaun ba komisaun organizadora ne'ebé iha ona hanoin di'ak hodi organiza eventu ida-ne'e, ne'ebé hafanu mós governu kona-ba importánsia husi desportu boxe nian. Ha'u mai Tinju, hosi Tinju duni, ema lejek ida, mai apoiu ami-nia maun ne'e, hodi halo boxe ne'e ba oin. Tanba governu la halo jogu, selama tinan ida jogu ida liu. Nia halo ne'e para tempu di'ak para joven sira bele. Tanba joven treinu, treinu, la iha jogu, joven mós bosan ona. Ha'u sei fó obrigadu barak ba maun Jojo halo jogu ne'e, kapás tebes. Bele fanu governu barak, iha NGO barak bele hanoin hanesan maun Jojo nia halo ne'e. Atleta iha na'in-neen. Atleta sira senior, sira pernah juara hotu ona, mas sira hasoru malu fali ne'e. Mane hotu de'it. Tanba terlalu menada, ita buka tan feto, tanba loron mós tempu loron boot, ida-idak viradu, ida-idak mate foho. Preparasaun di'ak, labarik sira-ne'e mós, kemungkinan ida rua ne'e atu hili ba SEA Games 2025 ne'e, iha balu iha naran ne'e tama iha laran. Tanba senior treinu hotu. Ita labele, ita ba di'ak liu, ita Johnny Au mak aat liu, senior preparasaun di'ak hotu. Ami lakohi halo ka akontese hanesan GMT. Ami halo jogu to'o ronde ne'e hotu para penonton ne'e bele puas. Ami lakohi halo de'it 5 minutos, 10 minutos hotu ona. Halo tenke ronde hotu. Tuir de'it tinju nian. Tanba ne'e ami boxe sira mak hakarak halo tuir jogu tuir tinju nian. Tenke ronde remata. Sinu lian foin bele para. Atu para klaran ne'e la iha. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.